E 2 dianan a bai tremendo, e hobennan ta disfrutando, gosando, pasando den dushi, pasando den diferente training nan tambe ku nan no gusta. Nos tin ku bisa aki ta promé aña ku dos bia, e promé 2 anochinan kaba nos ta haña un bon baño di awaseru. Dus nos ta haña ku nos mester move den mondinan di Washington, na Playa Frans, nos mester move tambe yera na Seru Largu, move bin playa li li bin skonde. Pero temporada di awaseru anochi laga nos bisa asina, anto ta algo toch tremendo pa mira kon e hobennan ta kana den awaseru, kon nan tin ku ruim op li li prepará nan kosnan pa nan por sigui move. Dus ta algo apart toch. E reakshon di nan durante e promé 2 dia, tin nan kuminsá haña straf, tur a kumpli ku nèchi manera mester kumpli? Si, nos no tin straf na en prinsipio, paso nan sa kaba ku nan tambe partisipá na dje. Nos ta focus hopi riba parti di rèspèt, dominio propio, outoridat pa ku lidernan. Anto, bon, bo mester mira komo straf. So, ora nan mira komo straf, nan no ta siña for di dje, nan ta rebeliá. E ta mas komo un les ku bo ta siña di dje. Anto manera parti mes tambe komo geef aan nan prepará boso kosnan, tene boso kosnan huntu, paso manera mester move, si ta 8 minüt bo tin, bo bai buska bo wea aki banda nan, bo ketsa ya banda nan, ta gewoon parti nan di struktura ku bo mester sigui kuné hasta ora Survival Camp kaba. Awor ku nos ta na djárason, algu despues di 10'30, kiko tin pendiente pa djárason, loke ta keda di dia, djaweps, anto djabièrnè? Bon, awor aki nos a bini aki nan na e parti di forsa aki nos a hasi parti di hindernisbaan, un parti di kracht i conditietraining ku nan mes por mira, nan por push nan mes wak kon leu nan por yega i tambe parti di teamwork. Nos a net kaba ku e parti aki, dus bo ta mira nan sintá un tiki kansá, uitgeput. Awor aki nos ta bai bèk Lac, na Lac nan por disfrutá, nan por bai kushiná pa mèrdia. Nan tin nan kumindanan di bleki, nan paketenan ku nan por prepará. Nan tin kosnan ku nan por kompartí ku otro i despues nan tin un momento ku nan por disfrutá. Parti atardi nos tin otro ehersisio tambe ku nan, e parti di kanamentu, e parti di kana den volgorde, den forma di sòldá. Nos ta pasa riba nos push-up nan, nos dip nan. Dus tin kosnan hopi interesante ku nos ta hasi ku nan i mañan nan lo bai tambe haña e parti na Sorbon tambe ku Marcia ta bini, anto duna di nan parti eri ku nos ta yama dead point, anto einan nos ta bai mira ku nan ta bai push nan mes den teamwork i mira kon leu nan por yega. Anto djabièrnè mes kuantu ta kuminsá kana eri for di área di Sorbon pa playa? Djabièrnè nos ta lanta, ruim op tur kos, pasa riba e reglanan, bolbe pasa riba e parti di kaminata ku ta hopi importante, pasobra esei nos ta bai demostrá na e pueblo tambe ku ta presente ora nos lora den kaya. Dus nan ta bai kana nèchi tras di otro, nos ta sali kana un pida for di Sorbon, despues nos ta buska nan baha nan na vèlt di sòftbòl i di vèlt di sòftbòl nan ta kana bin Jong Bonaire, lorando den kaya. Dus nos ta sali trempan, despues bisa promé ku 10 or nos ta bèk na Jong Bonaire.